Zaszkrybiłem się. No i mnie to powaliło. Nie wiem, ty masz komputer z Tesco, mikrofon z Pepco i internet z Kiki, nie? Jak on przeżył? Nie, jest tu. To jest ten 42 level. Ja bym się tym nie był. Miał dwie ręki! O, ma cześć mi to lider, nie ruszaj się. Nie ruszaj. Co wy zrobiliście?